Selamat malam hari serta merit tabik bahasa dengan kita semua. Bergulai dengan aku, Gabriel Romi. Batang berita. Berengkah 1 April 2022, pintu Adan Menua Sarawak dekat dibuka baru ngagi temuai Ari Semenanjung Malaysia tau ke Menua Bukai. Sabit Premier Sarawak Kemegat Chairman Komiti Penyegar Penulisan Negeri JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugambas Madah, atur pengawal standard SOP udah ditendur Enggopalan Padang Bilun Antarabangsa Kuching LTAK mega udah nyikap diri nyambut penatai temuai ari luar. Now, from the 1st of April, the international flight or international passengers coming from Singapore, dari KL, dari KK, dari whatever state will be domestic passengers, which doesn't need any more SOP. Yeah. Tapi untuk international passengers that come from Singapore, we have two category. Yang pertama adalah people yang duduk di Singapore, Singaporean coming to Malaysia through Sarawak. For them, all they need to do is register with MySejahtera and do pre-departure test. And when they come to Kuching, there won't be any more arrival tests for them. That means they can go straight and visit. Ia madah munyinya baong pemberita pengudah ngabas LTAK kemari ko ia ungkup penumpang dalam menua sida anda ibuh ngisi enter Sarawak tau ke ngisi puam ngaku e-health EHDF tang patut nyimpan application MySejahtera engkau ngisi puam pansik berkawal ajak udah cukup. Ko ia ungkup penumpang ke transit ari menua luar bakal London, Australia, Jerman, Jepun, tau ke barang endo sidak diau, raban penumpangnya dipinta mesti ngeregister diri ba application MySejahtera, lalu sidak dipinta ngagak persa pra masuk ke diri empu 2 hari sebedau berkejang. Ngelansak pasal pintu Adan Menua Brunei engkau Indonesia, ia madah perkaranya benung di kerandau pasal SOP ke udah disetuju ungkup polisi pasca 1 April. So, pending that decision, the SOP yang kita guna pakai sekarang diteruskan. Tapi kita berharap bahawa kedua-dua negara itu dapat membuat keputusan cepat. Kerana matlamatnya adalah dengan pembukaan sempadan kita ini, kita berharap bahawa kegiatan-kegiatan ekonomi pun slowly coming back. And also this is part of our transition to endemicity. Datuk Amar Douglas dalam agak ngarap ke pemutus ngalih ngagi lumpar endemik, rakyat dekat belinsur pulai hidup bakas lama tang patut sururan ngadang enggau nyaga pengerai diri. Berita udah tu, pengawak ngatut kus pengelandiak timpuh panda dan inisiatif perintah negeri dikena nambah ke pengelandiak komuniti lebih lagi bak menua pesisir, awak ke sidak ulih nambah ke penatai permisi. Sabit Menteri Pemansang Orang Indu Anak Miet Engkau Pengelantang Komuniti Sarawak Muhammad Razi Sita Madah dengan penemu ke diajar Maya Kus mesti Maya berpeluang nyadi orang kelandik serta nemu mantai ke pengelandik diri bak media ramak. Kau ia nembiak ke mayar itu patut terbuka runding hendak kelalu berpanggai bak perintah ajak pengudah sidak ngapus ke sekolah. Ia madah munyinya bak pengawak nangguh ke kus pengelandik timpuh panda JKJP jum cantik engkau kus pemungkal grafik diatur unit pelajar pengelandik kemas P204 Betung bak upis kemas Debak kemari. Muhammad Razi Kemegat Kaban Kusin Negeri Adun Saribas ngarap ke Raban Kemas regas lagi ngatur kus timpuh pandak bakanya serta terus bekerjasama engkau komuniti di Debak engkau betung bantu rakyat nambah ke penemu stipa engkau pengulih bakar rakyat kediau bak mengeri. Berebak gaunya Muhammad Razi bisik limpang nguluk program nanggam kawal engkau rantau ruai. Begulai engkau parti PBB Kampung Hulu Tui berpalan bak Riveria Sports Center Debak. Programnya undang inisiatif Kaban Komiti PBB Parti Ulu Tui dikena beri terima kasih ngagi petara engkau beri pegaga hati ngagi Muhammad Razi. Laban udah dicirinya disapit Menteri Baupis Menteri Pemansang Orang Indu Anak Miet engkau Pengelantang Komuniti Sarawak. Kenuk ke Muhammad Razi yang ngasai ke pengawak nyiri ia yang disapit Menteri Siti Pengandal Besai kepatut disan engkau diperjalai ke enggau manah ke pemain rakyat Sarawak.
Terus nampung isi berita. Bisi 15 tim ada pilih Serato Enggau Kabong masuk pekit main takraw MIT Renggat N38 Kelakar Bepalan bak gelanggang sepak takraw Kampung Melayu Roban. Pekit diatur nembiak PBB Kampung Melayu Robannya di penyadi adun kelakar Muhammad Duri kemari. Berjaku ia Muhammad Duri madah diri nyukung pengawak lumba ungkup raban nembiak bak sitaknya lalu ia dekat medak sidak terus mujur bak pengawak lumba nyentuh ulih ngari ke menua. Pengudah berjadi ke pekitnya ia bisik ngabas projek ngemanah Masjid Kampung Melayu Roban ke benung digagat serta mendiang ke taklimat hari UPSI Kerja Raya Seratok pasal status projeknya. Ngalih ngege berita di muka, institusi polis menua dekat terus berbendar ngetan ke penglikun enggak pengelantang orang periman bak menua tu pihak ko ia jakut tuai polis pilih KP di muka DSP Muhammad Rizal alias. Ko ia nyingkang ngagi umur 215 tahun, ia nesau semua raban PDRM bela ingat ke sumpah semaya ngagi raja enggau menua serta naka ulih nentu ke penglikur rakyat enggau pengelantang menua terus dijaga. Ia madah munyinya mayang intu hari polis ke-215 bak mua indu UPS polis pilih muka kemari. Ia megak nangkan semua polis terus berjalai ke pengawak enggau profesional enggau negap ke integriti dikena ngetan ke penegap konstitusi enggau undang-undang. Kenuk ia rambai jakut serat tu ianya polis dan masyarakat berpisah tiada. Minta semua raban PDRM seruran sedia gawak enggak taluk di baruh payung timbai sang sakabiru dalam berjalai ke tanggung pengawak enggak pesan nyaga pengelikun komuniti enggak pengelantang menua. Berebak gonyak bisik 5 ikut polis nerima sertifikat bahasa hari Kepala Polis Sarawak. Pihak bega ungkup penerima sertifikat hari KPD Muka bisik 15 ikut mungkur raban polis IPD Muka. 4 pengari media yang kaum unit communication Perintah Sarawak enggau 3 ikut orang periman. Di Serikai, pengawak ngintu penumbuh tahun ke-70 raban penyaga orang periman Malaysia APM bagi menua Serikai dirami enggau jelan pemesai. Dikena ngenang jasa raban APM, pengrami serat tu diintu enggau cukup besar reti kelimpah ngingat ke hari bulan rasmi penumbuh raban penyaga orang periman kena 24 Mac 1952. Raban APM Serikai megak dipinta berbendar ragi gawak dikena mata komuniti rindu ke pengawaknya di APM. Kelimpah nyikap diri enggau bermacam pengelandiak ke berkawal. Kelimpah rinyak sidak megak patut regas ngabas rakyat renggat baruh berjalai ke local engagement beri latih ngagi komuniti serta nyikap diri napis barang ajak penyadi tau ke perkara endak disadang. Nyadinya dekat ngangkat ke tanggung pengawak APM nyadi sebengkah hari agensi ke berguna dalam mantuk menua engkau ngenatai ke servis ngagai komuniti. Serius engkau pemansang menua APM megak patut berubah engkau berjalai ke pelian keengkeman serta strategik ngambil ke terus diguna. Report ninting hari COVID-19. Sarawak kembali ngerikot ke 980 kes positif baru. Ngawal 38 pilih menua lalu ngujung ke penyampau semua kes dia tuk manggai ngagai 293,839 kes. Dengar penerang media JPBN Sarawak 284 kes bak kategori klinikal 1, 689 kes bak kategori 2, sitik kes bak kategori 3, 2 kes bak kategori 4, 4 kes bak kategori 5. Antara pilih menua ke bisik ngerikot kes baru tu ianya bak penerang kesama JPBN Mada ke bisik 3 kes pemati baru dirikut ke ngaul 3 ikut lelaki berumur antara 51 nyentuk 75 tahun asal Ari Kuching Semarahan Enggau Muka. Nak tu dulu di singali hari bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke silik lagi tahu dipadat dengan semua laman media UKAS yang kau buat pertulkas.sarawak.gov.my enggau ke channel di YouTube.